Khai le lungdam hang ei le, khatvei nupite khutbetna pia lai dih nei guai, na sia lua ei. Yate pen siam ziahziah mawk ei. Ina hih banga Pasian i phatkhop liailiai pen hampha mahmah hi hang ei. I nuntakna sungah i kisap bulpi pen ina Kha Siangtho i ompihna le makaihna, ama tonpihnate i kisap bulpi pen hi a, tua mah lunggulhna lianpi tawh i nget ngaungaute, i ki-ap ngaungaute, phatna late i sakte, i nuntakna hong nelsak, thupha hong pia, i lungdamsak Topa hi. Nupite Topa in hong zang semsem henla thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah. Na cim nai uh na guai. Cim ta maw? Khai le, tuni pen Sawltak a lian 2na na en ve uh a le guai, na phone khawng uh ahi zong Lai Siangtho pen kituak kei kha pahpah ina. Sawltak a lian 2na a neu 1 panin a 4na ciang sim ning ina. I vekin a simkhawm ni ei. I media te kia zong na pia kha keng ina. Ei a tek lam ai leng hi lo diam. In tuni pen ei thu um mite a dinga a thupi mahmah ni manpha taktak ahih manin ah nakpi takin a hampha diak hi hang. In hih hun nunung sungin ah hih thu manpha tampite a za thei nawn lo, a gen thei nawn lo, a ngai thei nawn lo zong tampi om a, ahi zongin ah tuni-in ah eite in ah Pasian kammal simkhawm liailiai thei ding, lungngai khawm thei lai dingin ah Topa in ah i mitkhuang musak lai, i bilkhuang zasak lai, nakpi takin ah Topa tungah lungdam diak hi hang ei. Senpi hia guai? Senpi maw, Pentecost ni hong tun ciangin, sim ni le, khat, nih, thum. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Topa in i simkhop kammalte i vekpi a ding thupha hong piaksak ta hen. Ken khat hong sim lai ning in ah, Johan a lian 14 a neu 25 panin ah khat hong sim lai ning in ah, note tawh ka omkhawm laitakin hih thu kong hilh zo hi. Ahi hangin keima min tawh Pa in hong sawl ding Huhpa a kici Kha Siangtho in na khempeuh hong hilh ding a, note kiangah kong gen khempeuh hong phawksak ding hi. Nopna note kong pia hi. Leitung mite a piak bangin kong pia kei hi. Na lungmang kei un, na lau kei un. Ahi hangin note kiangah kong pai kik ding hi. I simkhiat a kammal tuni-in ah ei a tate khempeuh a dingin thupha hong piaksak ta hen. Tuni i thalak khop nadingin ah tukum a ding Pentecost Sunday a dingin ah Huhpa cih khat tuni-in ah huhna a kisamte, a kisam tawntungte ahih manin ah tua a kisam tawntungte hong huh dinga hong pai i Kha Siangtho i huhna panpihna i kisapna thute hong gen nuam ing. I gen theihsa le i nuntakna sungah zong ei piangthaksate in ah i tuahsa thu a om mah bangin ah, a khatna hih Kha Siangtho thu i gen ciangin a thu zong kum sima zong i siate in zong online khawng pan hi ta leh hih lai pan hun zang peuhpeuh in ta leh zong i gengensa hi. Topa Jesu vantungah a kah ding takteh a nungzuite kiangah a vaikhak thu hi a, tua a vaikhak thu pen thu um mite a dingin ah a kisam mahmah thu na na hi in ah, tua thu pen ei piangthakte in ah hih ci gen to pah leng, ei piangthakte in ah bangzah takin kisam i hiam cih leh tapidaw i cih Pasian thu i zakna pen kum tampi tak za hi hang, ngaingai hi hang. Tua khit teh i kikhop dan khawng zong kikhawmkhawm, Ei lam bang hileh tuni khawng bang pen i ut hun hun a kikhawm thei nawn kha ing ah. Ei lam bang hileh Sunday ni bang pen Nipi ni zingsang nitak kikhawm. Tua khit teh ni thum ni bang kikhawm lai. Tua khit teh Sani ni bang kikhawm lai. Sani ni bang khangno hun ci-in ah khangnote makaihna tawh kikhawm biakpiakna kipia. Tua teh ni thum ni bang pen MM te hun ci-in ah pawlpi sungah papite hong makai uh. Papite nasa takin hong makai uh, amau biakpiakna hong makai uh. Tua khit teh Nipi ni nitak bang pen WM hun ci-in ah Nipi ni nitak hun sim pen WM hun a zang tawntung hi hang. Ei a bang dingin gen phadiak leng, kal khat ah i kikhop hun pen tamvei mahmah hi ve. Ahi hang Jesu itna sungah i nuntak taktak pen i kikhop man na na hi lo-in ah, ni tampi hun tampi i bawlna tawh Jesu sungah a nungta kha hi lo zaw in ah, i pianthakna i cih pen i kikhop tamvei, tamveipi hun la i kikhopna tawh hun late hi, a neite ci-in ah a piangthakte kihi lo zaw in ah, Kha Siangtho in na hong sem a, halleluiah, i lungtang sungah aman na hong sem a, Jesu hong telmuhsak, hong umsak, hong phawksak, tua in na hong septak lian ciangin ah khanlawhna i cihcih pen hong pai in ah pianthakna. Nidang a 74 khawng hi ding ven, hiah i pate, i papite, nupite khawng thei ding ven. 74 lai khawng ei a suak nai lo tampi om ding. 74 khawng a khanlawhna i cih pen kum tampi tak tun Zomite bang kum 100 pawi i bawl sawt tai ven maw? Ahi a kikhopna khawng tawh i biakna sunga i om man hi lo-in ah, Kha Siangtho in na hong sep manin Jesu hong telmuhsak, hong umsak na na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Hebru laigelhpa in 12na, upna i cih pen upna a piangsakpa, upna a kicingsakpa Jesu teltakin i en ding hi, na na ci ngiat ahi ve. Upna i cih zong pen ei ut thu a a ki-um lo-in ah a piangsak om, a kicingsak om, tua khempeuh bek i san theihna pen Kha Siangtho i nasepna na hi zen hi ei. Halleluiah. Tua pen i nuntakna sung Jesu hong umsak, hong muangsak i cih pen, pawlkhatte Jesu hong umsak, hong muangsak ci lungdam lua, vitvitsa. I lungdam dan pen vantung lungdamna ngah kha i hih manin ah, tua in ah eite hong lungdamsak lua i hih manin ah vitvitsa, lungdam phadiak. Ahi hang pawlkhatte leuleu pen na na tua ci khol lo. A lungdam lo maw ci leng la lungdam sam napi in, ahi hang om hi diat. Dong leng bel lungdam bel hong ci ding e. Ahi, tuni ka gen nopna pen ah mihing lungsim a lawng kha, a sukha, sa velvel takah phatna la khawng i sak nop valvalna i cihna pen biakna sunga i om man hi lo-in ah Kha Siangtho i hong ompihna hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thungetna i cih zong tua bangmah hi ve. Thungen i cih cianga pawlkhatte in ah thungetna khawng a kinkhol lo khawng om e. Ahi hang thungen i cih takteh kei panin kimuanna om nawn lo ka hih takteh huh kisam hi ngei ci a telte in thungetna thupi sa hi. Ahi hang a tel khol lote in bang a hiam na thunget nget ding uh ci. Ahi hang a tel takte in thunget thupi na na sa mahmah. Tua ciang bek hi lo-in ah thungetna zong nuam na sa uh ahi ve. Halleluiah. Thunget thupi a sa ciang bek hi lo-in ah nuam a sa tek dingin Topa in vekpi in thupha hong pia ta hen aw. Thungen i cih ciangah i deihna i nget ciang bek hi lo-in ah Pasian tawh a kihokhawm hi ve. Tua kihokhopna, kilawmta khopna, kizopna i cih pen Kha Siangtho hong kizomkhawmsak thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite pen i kisap pen in ah huh a kisam tawntungte hi hang cih pen tuni-in ah a thu masa hong gen nuam ing. Topa Jesu leitungah hong paina Lai Siangtho siamte in thu thum in na na khen a, a masa in ah leitungah mi banga hong paina i cih pen leitungah mihingte gum dingin mihing banga hong paina cih hong pai khit ciangin ah tua mihingte hong gupkhiat nadingin ah tuuno bangin kam khat zong pau loin, tumulmette mai-ah kam khat zong pau lo a, dawh ngiungeu a, thumang taka a Pa deihna manga a nuntakna hong piakkhiat dong, Tua dong pen tuuno ci-in ah Topa Jesu na na gen uh hi. Tua khit takteh tu laitak pen Topa Jesu pen bangin na na gen hiam cih leh siampi ci-in ah na na gen leuleu hi. Dena hiah i singsong service a ding Hebru a lian 4 a neu 14-na hi ta. Tua lai-ah dena i muhkhiat mah banga a lian pen siampi. Tu laitak pen eite a dingin ah siampi hong sepsak pa hi. Siampi hong sem pa. Tua khit takteh Lai Siangtho siamten bangin na gen leuleu hiam cih leh eite la dingah hong pai kik ding ciangin kumpi hihna tawh hong pai kik leuleu ding hi ci ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in ah eite a dingah hong sepsakna, hong thuaksakna, hong bangci dia hong kipiakkhiatna, tuuno bangin maw, siampi bangin maw hong sepsaknate, hong thumsaknate, tua pen koi-ah kimu thei hiam cih leh Hebru laigelhpan eite in a kilawm a kituak bangin thu zong i ngen thei kei a, ahi zongin eite kisapna khempeuh pen Kha Siangtho in a kithei lo bang ci leh tauna tawh hong thumsak hi na na ci ve. Halleluiah. Tua siampi, tua Kha Siangtho in ah thum mi a tate a dingin, eite a dingin ah tauna tawh hong thumsak, siampi hong sem hi. Ni khat ni ciangin dena i gen mah bangin ah kumpi hihna tawh amah hong pai kik ding hi. Tua leh ute naute, tuni-in ah hihte i gen suk kawmin ah, khatna, Kha Siangtho pen hong pai hi lo-in ah hong kipia hi. Lai Siangtho tawmkhat gen suk ni, a ciamteh nuamte zong ciamteh ni nah. Kha Siangtho pen eite a dingah hong pai hi lo-in ah Jerusalem inn dei tungah Topa Jesu in Olive mual pan a kilakkhiat khit takteh, a kahto khit takteh, a nungzuite kiangah a vaikhakna pen, hua lai-ah na na ngak unla, Kha Siangtho hong kum ciang dong, hong tun ciang dong na na ngak un, ci-in ah a na vaikhak pen amah a hong pai hi lo-in ah eite a dingah hong kipia hi. Johan a lian, Efesa a lian 1 a neu 13-na ah, Kha Siangtho in eite pen hong ciamteh dingin ah, hong ciapteh theih nadingin ah eite a ding hong kipia na na hi ngiat hi. Tua manin Topa Jesu i san theihna, i up theihna, thu-um mi khat i suah theihna i cihna zong pen Kha Siangtho i ciaptehna i ngahna hang ahi hi. Ute naute, i nuntakna sungah Kha Siangtho i ciaptehna kua tengin ka ngah takpi hiam cih i tel takpi hiam? Kha Siangtho i ciaptehna i ngah nai kei leh tuni-in ah kei a bangci kai lai tam maw, bang kisam lai kai tam maw, ahih kei leh khamuanna taktak kisam lai, nei nai lo maw, ahih kei leh mi tua cihcih hangin kei sungah tua bang taktak om thei nai kei maw cih khawng ahi zong, a om khak zenzen leh Kha Siangtho i ciaptehna om nai lo zong hi thei. Tua khit takteh Johan a lian 7 a neu 39-na sungah a umte in ah Kha Siangtho ngah hi ci ve. Kha Siangtho pen hong kipia hi in ah, ahi a, a um mite a dinga eite tungah hong kipia na na hi hi. Tapidaw veve kinapi in ahi hang Kha Siangtho nasepna pen i vekin ah a sang om khol lo, om kim khol lo hi hang. Ahi zong ei Pentecostal upna a neite in ah sang phadiak hi hang. Tua ahih manin ah tua pen, tua nangawn zong pen a umte tungah a kipia hi. Korin masa a lian 12 a neu 3-na sung i et ciangin ah Kha Siangtho i neih manin, Kha Siangtho, den a i gengen, Kha Siangtho i neih manin ah Jesu a um theite i hi hang cih pen tua lai-ah siangtakin ah mu hi hang. Roma a lian 8 a neu 15 pan i et teh, 15, 16-na, Kha Siangtho i neih manin Pasian pen Pa aw, Abba Pa aw hong ci theisak hi. Tua pen Galati a lian 4 a neu 6-na tawh na kopkhawm in ah Kha Siangtho in Pa hong ci theisak hi. Eite i nuntakna sungah i Pa ding taktak pen, i kumpi ding taktak pen, Pa i cih theihna pen Kha Siangtho i nasepna hi ci hi. Tua manin tua Kha Siangtho in ah eite pen Pa hong ci theisak hi. Tua khit ciangin ah Galati a lian 3 a neu 14-na sungah Pasian kamciamnate eite hong ngahsak hi. Hih kamciamnate sung panin ah Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah Lai Siangtho sungah Pasian kamciam tampi tak om a, Tuate sung panin ah Pasian kamciam a lian penpen in ah Kha Siangtho hong kamciam pen tua pen lian pen hi ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kamciam i cihna ziazua tampi takte sung panin ah thuciam lui ah zong om ding, thuciam thak ah zong om ding. Tua a om ziazuate sung pan kamciamnate sung panin ah ei a dingin a thupi penpen in ah note hong ompih dingin, note hong huh dingin Kha Siangtho hong kamciam pen kamciamte laka a lian penpen hi cih tua gen nuam hi hang. Tua manin ah ute naute kamciamna i cihte a thu ah thupha khat peuh i ngah nopte khat i gen ziau cianga i ngah ding i san ding ciang bek hi loin ah tuni in ah i ngahna, i tannate, i lungdamnate, i sannate i muh tak ciangin ah kamciamna teng sung panin ah a lian penpen, a kip a kho penpen in ah Kha Siangtho ngah theih nadinga kamciamna hi. Tua manin tua pen dena i gensa mah bangin ah tua Kha Siangtho pen Johan lian 2 a neu 20na sungah Kha Siangtho pen eite a dingin ah hong pia khin taktak ahihnate pen tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Hih pen Kha Siangtho a hong pai hi loin ah thu-um mite, ei Pasian tate, Topa itna i tel semsem nading, amah i muh semsem nading, ama sungah i lungdamna khan semsem nading, leitung mite tawh kibang lo a kilamdanna lianpi i ngah theih nadinga hong pai hi loin ah hong kipia hi cih pen tuni in ah hih tungtawnin ah hong gen nuam ing. Tawmkhat gen suk lai ning in ah Kha Siangtho vangliatna tawh kisai gen leuleu ding hi hang. Kha Siangtho vangliatna, Sawltak a lian 1 neu 5 pan 6 ah i et ciangin ah Kha Siangtho vangliatna tawh, Kha Siangtho vangliatna tawh kidimna tua na na gen leuleu hi. Hihte i et tak ciangin ah dena i simna sung bang ahi zong e, Sawltak a lian 2 a neu 4na sung bang zong en le hang. Dena i sim ngeingaina, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak uh hi. Ci-in ah hih i Lai Siangtho simna, kei tawina sung bangah tua Kha in a kithei lo pau tuamtuamte a pausak hi, ci ahi ve. Hong kitei toto kik in ah, i gen nopna pi pen in hih lai santakah Kha Siangtho tawh kidim i cih ciangin ah, Kha Siangtho ciaptehna ngah i cih ciangin ah, pau tuamtuam, ei Pentecostal-te i upna pen kam tuam pauna pen ei zahzah a sangte ahih manin ah, Kha Siangtho i ciaptehna, tua Kha in ah eite tungah hong kidim ciangin ah kam tuam pauna tawh hong kilangkhia ahihnate tua i lai santakah mu thei hi hang. Luka a lian 24 a neu 49na sungah vangliatna na ngak un ci leuleu. Vangliatna. Tuni in ah Kha Siangtho, la khawng i sakte zong Kha Siangtho hong pai in, nang kong kisam pha hi ci khawng sa hi ve. Tuni in ah i sap pen bang hiam cih leh, i sap pen in ah a Kha Siangtho a om lo hi lo zaw in ah ama vangliatna a samsam hi a. I sungah ama hong om a, hong teng a, tua in Jesu hong umsak, hong muangsak a, tua in ah Pasian kammal hong duhsak a, tua in nuntakna hong khel a, tua vangliatna in ah nisimin i nuntakna hong tuam den ding kisam hi. Tua vangliatna in ah. Tua ahih manin tua vangliatna pen hih ci gen leng, tua vangliatna, tua Kha Siangtho pen i sungah om khin napi in, mi pawlkhatte in ah amah bangmah lo, bangmah het lo ahi lam ci ni, bangmah, kei bangmah hi keng e cih lamin ah na ngaihsun kha ahih manin ah, leitung mite bangin ah a mawkmawk in ci ni, manpha taka, vanglian taka i om lamte kitel kha lo ahih manin ah i lungdam zah ding na kilungdam lo hi. Tua ahih manin tuni in ah hih lai santak i gen nopna pi pen in ah vangliatna na ngak un. Vangliatna na ngak un. Gen leng, hih lai santakah den nai sim ngeingai sung bang en le hang, pawlpi tangthu, church history khawng i sim cianga pawlpi hong piankhiatna, ei Pentecostal-te a ding banga hih thu pana hong piangkhia na na hi ve. Pawlpi dang tuamtuamte mel tua ci, tua ci, ci khawng nei nei thei uh na. A hiang Lai Siangtho in a genna pen Pentecost ni hong tun cianga Johan-te khawng, Peter-te khawng thu na gengen uh. Hun sawtpi thu na gen uh. A hiang vangliatna in hong tuam lian takteh, nidanga a gen tawh hong kilamdang lian. Hong kilam, bangzah takin hong kilamdang hiam cih leh, nidanga thu gengen napi a zong kikhel maw, kikhel lo, tua thu tuam khat ci ni. A hiang Pentecost vangliatna hong tun lian takteh, Peter bangin nasa taka Topa Jesu thu hong gen, Note in hun khat lai-in manin na thah uh, migilote khut sung na piakpa uh pen si-a kithat a, kigui a, ahi zongin sihna in len zo lo hong thokik hi. Tua pa pen hun khat lai na matpa uh hi ci-a thu a gen ziahziah leh thakhat thu ah mi 3000 hong piangthak ziau ci hi ve. Vangliatna i cih pen tua hi ve. Halleluiah. Tua pen tua vangliatna hangin ah 3000 thakhat ah hong piankhiat tak ciangin ah thu um mite hong kikaikhawm uh a, pawlpi cih hong piangkhia hi. Ei pawlpite bang pen Assembly of God i cih pen, Assembly i cihna pen, i cih pen i theihsa mah bangin ah kipawlkhawm cihna hi a, Pasian mite kipawlkhopna cihna hi. Tua manin ah thu um mi, Pasian tate, Pasian mite kipawlkhopna. Hih panin ah pawlpi hong piankhiatna, hong kipankhiatna na hi hi. Tua tawh kizom khawmin bang hong pai lai hiam cih leh, Kha Siangtho vangliatna sungah Korin masa lian 12 a neu 1 panin sim suksuk leng Kha Siangtho i letsong tampi tak na kigelh suk leuleu hi ve. Tua Kha Siangtho i letsong i cihte zong pen vangliatna mah tawh na kituam a, tua sungah eite na i tan theih ding, i zat theih ding, i up theih ding, i sin theih ding, hih Kha Siangtho letsong sungah eite a dingin ah mimal kim i tan theih dingin ah, Topa in ah eite a ding hong pia na na hi hi. Hih pen Kha Siangtho vangliatna hi. Tua banah Luka lian 3 a neu 16na sungah tua Kha Siangtho in tua Jesu itna in Kha Siangtho le mei sungah eite hong phumkhawm hi cihte na na kigelh suk dimdem hi. Ute naute, tuni-in ah hih a thu nihna i genna ah Kha Siangtho vangliatna, eite tungah tua Kha Siangtho vangliatna hong pia khin zo ta a, tua vangliatna in ah eite pen mi mawkmawk hih lohnate, Pasian i phahteh, Topa i biakpiakteh hong sanna, thu i ngetteh ka mi siangthote hong cih theihna, Topa mai-ah i kilui theihna, hangsan takah ama kiang i tun theihna i cihte khong pen vangliatna in hong piak tak, hong tuam tak ciangin ah angtanna lianpi tawh, bangci dia, maingalna lianpi tawh, nidangin siangtho pen mun kilut thei lo napi ahi zong tuni nang le kei i lut theihna pen tua vangliatna in ah eite hong tuamna hang na na hi kik hi. Nidang i gen masakna, Kha Siangtho pen hong pai hi lo in ah hong kipia hi. Tua khit teh tua i gen kikna pen Kha Siangtho vangliatna tawh kisai hi. Tua hi leh tua vangliatna eite tua hong kipia hi leh piangthak i cihte pen bangci bangin thei thei ding hiam? Khat en suk lai ding hiam? Piangthak khat i cihte pen bangci bangin thei thei ding hiam cih leh, Kha Siangtho in na semin Jesu Khazih Gumpa le Topa in hong san takteh a sungah tua vangliatna hualpi khat hong kuang a, tua in na hong sep tak ciangin ah hong lungdam thei uh hi khatna. Halleluiah. Piangthak ci-in ah kilamdanna mel om lo a, gum ngeungeu a om om cih pen, biakna lui tawh kibang a gum ngeungeu a om den kei cih pen hong hi thei nawn lo hi ve. Kha Siangtho in na sem a i om tak ciangin ah, hong om tak ciangin ah piangthak i cihte pen bangci bangin ah a kithei thei hiam cih leh, khatna hong lungdam hi. Philippi a lian 4 a neu 4na sungah na lungdam tawntung in, mataw, Topa thu sungah na lungdam un. Ken khatvei hong gen lai ning, a tawntungin Topa sungah na lungdam ta un. Halleluiah. Tua hi manin ah piangthak khat i nuntakna pen bangci kithei thei ding hiam cih leh, Topa sungah i lungdamna tawh khatna a kithei ding hi. Leitung mite ahih leh a pilna uh tawh a lungdamna uh kiciangtan ding hi. Pil semsem, a pilna zahzah uh, a khuamuhna zahzah uh, a theihna zahzah uh. Ahi zong tuni in ei Pasian itna za in sangin a nei khat pen inn le lo zong nei lo, kuai degree zong ngah lo, mi bangin la zong sa thei lo, thu hong ngen thei lo na piangin, ahi hang i sung pana lungdamna in a bang hong cisak, hong lamsak, hong diangsak. Bangmah nei lo na piangin, ahi hang bangmah zong bawl thei lo na piangin, bangmah zong gen thei lo na piangin, ahi hang hong muhsak kikkek pen bang hiam cih leh, si leng vantung gam ka tung thei ding hi cih lungdamna hong neisak ahi ve. Halleluiah. Tua pen hih ci hong gen leng, mipil mahmahte lau hi ei. Mihau pipite a sih ding uh lau hi ei. Hong gen khawm mawk leng, misiam pipite khawng a sih ding uhte lau hi ei. Ahi hang tuni in nupi khat in ah, kei si leng vantung gam tung ta ding ing ci-a, Mi tampite, tulza tampite mai khawngah khut lam-a hong dian theih kengkengna i cihte pen bang koi pana hong pai hi a? Lungdamna thu a neihna hang ahi ve. Lungdamna thu a na sanna hang ahi ve. Halleluiah. Bangmah zong mi zah in zong nei zo lo napi ahi a, antang a ai khat ai nih a cian lai in le zong gina khol lo napi ahi a, i piak nop vanvanna i cihte zong pen i lungdamna pana hong pai ahi ve. Topa dinga i kihel nopna i cihdate zong pen i lungdamna pana hong pai hi. Lungdamna in hong pia zosak hi. Lungdamna in hong ding zosak hi. Halleluiah. Lungdamna in ah teci hong pang ngamsak hi. Lungdamna in bang hong ci lai, phatna late hong sa zosak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, piangthak mi khat i cih pen bangci theih ding hiam cih leh, ama nuntakna sungah hih leitungah a cian i tuahkhak thute tung ahi lo zaw in ah, Jesu Khazih Gumpa le Topa a sanna tua Kha Siangtho nasepna hanga lungdam tawntungna tua tawh hong kilamdang hi cih khatna gen nuam hi hang. Philippi a lian 4-na sungah. A nihna, Korin nihna a lian 5 a neu 17-na sungah, piangthak khat i nuntakna pen a omdanin hong kilamdang hi. Sawltak Paul in, ken ka uppa ka thei hi. Thei bek ciang hi lo in ah, bangci lai leh, amah pen muanhuai hi maw. Tua khit takteh ka piaksa lungdamna khempeuhte le ama dingah ka kipiakna khempeuhte zong kem zo ding hi, tua ni hong tun ciang dong maw. Sawltak Paul in ah na na gen ngiat hi. Tua khit takteh, tua i ciang in ah tuni in ah ka et nopna pen ah, piangthak khat pen bangci bangin thei thei ding hiam cih leh, a omdan in ah amah i nuntak zia zui in ah kithei thei ding hi. Piangthak khat i hih nak leh, khatna ah naungek suaktu bangin ngaihsun leng, khatna ah Pasian kammal hong duh ding hi. Lai Siangtho sim nuamsa ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi na sa uh hiam maw guai? Amen hong pia zo pha lo maw leh? Piangthak khat i hih leh Lai Siangtho sim nuamsa ding hi hang. Tua khit teh bang kilamdang ding? Piangthak khat i hih leh Topa hoihna gen ding, teci pan ding, lawp dingte hi hang. Kei bang Pidawta kha 8 sung om ngei in ah ka pianthak tung lam a, Salomte kianga kikhawmkhawm ngei ka hih cianga, ka kikhop sima om thei lo ka hih cianga teci pangpang e. Tua teci ka panpan leh Pidawta Salom Sia Khup Za Go te sep lai hi in ah, kei ka min pen, ka min a hong sam nawn lo in ah, ka min a hong sam nawn lo in ah, teci pangpa hong ci liang ei. Teci pang min ngah ka hi ve. Ute naute, piangthak mi khat i dinmun pen bangci theih ding hiam cih leh, i omdan in ah hong kilamdang ding hi. Lungdamna i gensa mah bangin ah, a lungdamna tungtawn a thunget nopna, Lai Siangtho sim nopna, tua khit takteh biakinn khawng nuam hong sa ding. Tua khit takteh hih zahtaka kei a ding hong kipiakhia Topa, ken nang a ding bang sem thei ding ka hiam? Pasian a dinga nasep nopna hong kilamdang ding. Piangthak khat i nuntak zia ding. Hihte bel zong i gen zel hi. Tua banah Jeremiah 20 a neu 9-na cihte, Johan a lian 4 a neu 1-na sung cihte khawng en leng, midangte veina, tua zong mission khawng i gen theih zel khat hi. Piangthak khat i nuntak zia pen bangci bang hong kilamdang ding hiam cih leh, veina hong nei thei ding hi. Veina mel nei lo a om mimil khawng i khak zenzen leh i pianthakna kisit phathuai ding hi. Tua ahih manin eite pen a om mawk dingte hi lo in ah, pianthakna i neih khit tak ciangin ah veina a nei dingte hi hang cih mu thei hi hang. Tua khit takteh Philippi a lian 4:12 khawng pan en lehang, na khempeuh ah piangthak mite pen i tuahkhak thute bang khat veivei, lungdamna thu zong i tuahkhak tampi om ding, hamphatna tampi. Tua banah a langkhat pan en ni ci leh, Philippi a lian 4:12 pan i en suk takteh, a piangnate tungah lungdam theihna cih khat pen piangthak mite a dingah a thupi mahmah khat hi. Pawlkhatte piangthak hi na ci napi a hiang, ama deihdan a na a pian loh takteh lungdam thei mahmah lo. Tua pen a khangtawn a ciamteh. Hun tomno sung khat bek hi lo, vet lo. A khangtawn a ciamteh. Tua dan khawng zong om thei. Tua ahih manin ah piangthak mi khat pen bangci theih ding hiam cih leh, a nuntakna sungah a piang thute a hangin ah zong bangci a leh lungdam thei dingte hi hang. James a lian 1 neu 12na sungah piangthak mi khat pen thanem thei mah a, ahi zongin ah tuksuak ngei lo hi. Cih pen tuni-in ah piangthak mi khat i nuntakna tua gen nuam hi hang. Khat veivei i nuntakna sungah piangthak ing hi sam napi in ahi a, kithanem thei mah hi. Ahi zong i gen nopna pen Jakob a lian 1na in a piangthak taktakte pen thanem thei mah maw, tuk thei mah maw, ahi hang a lumsuak lo hi. Tuksuak lo hi cih tua gen nuam hi hang. Tua leh tuni-in khat gen lai leng. Piangthak mi i cihte pen nungtolh baih, piangthak khat pen a nungtolh baihte gen nuam hi hang. Piangthakte nungtolh baihna thu tawm khat gen leng. Paunak a lian 23na sung en le hang. Khamite tawh ei piangthakte kikhawlkhawm lo a, leitung nate ah i buai luat ciangin ah nungtolhna hong piang thei hi. Kinungkin thei. Cite, nidang a i pianthak lai khawng a, zan khawkhaw khawng a thu ngen. A lauhuai dinmun khawng om napi in ahi a, ka Topa muanhuai ngawn hi ci-in ah kuam pai lel in ah ahi a, Topa nung hehpih in ah suakta. Tua hangsannate, tua i kalsuanna sate nungkinsak. Khamite tawh i kikholhna a tawm luat ciangin ah kinungtolh thei hi. Peter masa lian 5 sung i et leuleu tak ciangin ah leitung thupha tuamtuamte, leitung thupha ahi zongin ah, kha thupha ahi zongin, thakhat thu ah i deih vat luat tak ciangin ah nungtolhna hong piang thei hi ci ve. Hi leuleu zong ahi ding khat. Khat veivei i nuntakna sungah zong eite khi ve hang. Lasiam khat hong sia leh, siam mahmah man hong sia leh hi sia ve. Ahi hang thakhat thu khawng ah ei va ut pah teh hong lem pak thei lo ve. Thugen siam khawng ut pah. Kipankhia nai loin thu khawng gen nuam kei pah in, hi to kei pah in, a thugen siam mahmah te dan khawng ah hi to khawm nuam pah thakhat thu khawng a cih khawng. Ahih kei leh hun khat lai-a i mi masate na piangthak uh in, thu na ngenngen uh in, an na tangtang un, a sun a zan a na hanciamciam uh in, tu-in ei mitmuh takteh inn le lo tawh hong dingto ta, min hoih min pha hong ngah, Pasian in zong hong zang, tua khit takteh Khazih le pawlpi a ding khawng hong pang vanvan uh. Tua pen koi pana na kipan? Tu a beisa kum 20 lai bekah amau na kipanpan. Ahi hang tu laitakah ei nih tua bang dinmun pen thakhat thu a i ut luat takteh, thakhat thu a i piannop vat teh ci ve. Tua dana i vat nop takteh piangthak mite nungtolh thei hi ci ve. Tua pen Peter masa lian 5na sungah leitung thupha ahi zongin, kha lam thupha ahi zongin, taksa thupha, leitung lamah, kha lamah, thakhat thu a i deih vat luat tak ciangin ah tua in zong eite pen i ngaihsutna zong hong tun vat lo ahih manin ah a hun tampi piak kul e. Tua ahih manin ah tua lai sang takah zong piangthakte kinungtolh thei hi. Tua khit takteh Roma lian 10 a neu 10na en leng, den a i gen mah bangin Pasian in ah eite tungah vangliatna tuamtuam hong pia, hamphatna tuamtuam hong pia, i zat theih ding zong hong pia, i zatsa zong tampi om. Tua khit banah i zat tohtoh ding hi napi in, ahi zongin ah piangthakte pawlkhatte a nungtolh thei i cihte pen bang hiam cih leh, tua a zatsa ngeite hi ta leh zong a tansa hamphatnate, vangliatna zong nei. Gentehna-in la sasa khat in la hong sa in ah i lungsim hong khoih kha mahmah. Amah zong, amah le amah Pasian zong a na kiamna zong na na tam ahih ciangin ei zong hong lawh i lungsim hong khoih kha. Tua in ei zong hong khel. Tua khit takteh tua la sasa khat pen thu hong gen in ah, tua pen Pasian amah talent behlap ahih ciangin hong hi to. Thu hong siam, i lungsim hong khoih kha, amah tung pa zawn pan a ei zong thupha tampi tak sang thei. Ahi hang nungtolh kiukiau theihna khat pen bang om hiam cih leh, tua banga Pasian a dingin kizang toto hi napi hangin, ahi hang hun khat ciangin a kizang nuam nawn lote, a tawp kikte, om lel ning e a cite, tua dante pawl zong nungtolh baih hi ci, Roma a lian 10na sungah. Tua khit ciang thungetna Lai Siangtho simna sungah tua lamah zong tampi tak, Mate a lian 26 a neu 4na, Roma a lian 5 a neu 4nate i et ciangin ah, tua lai santakah zong Lai Siangtho simna lam, thungetna lam zong nakpitakinah eite lam mah pan i hanciam ding zong pawlkhat na mah na om zel. Tua dana i hih loh tak cianginah i theih loh kalkalin i thunget loh hun na na sawt thei. I Lai Siangtho tawh kigamla thei. Tua manin Sia Lian Bawi la phuah dan le a vuikai Lai Siangtho hong pai ta maw? Ahi cianga thu um lo, thu um mite pen i theih loh kalah i nungtolh baih theihna cih bang, tua bang na na om thei hi cih tuninah gen nuam hi hang. Tua khit takteh nungtolhna a lauhuaina khat hong gen lai leng. Paunak lian 19na sungah nungtolhna i cih pen thu um lo mite, piangthak lo mite bel amau pianzia in om hi, phamawh lo. Ahi hang thu um khin zo, piangthak khin zo, ahi hang inah ei utdan, i leitung si le sa nopsakna zui-a i kalsuan kik cianginah bawlphat zawh nawn loh zah dongin kisia thei hi ci hi ve. A piangthak nai lo khat pen ama zia khat hi lele, a tua dana paipai hi lele. Ahi hang a piangthaksa khat ahih leh Jesu itna sung nungta khinsa, Pasian biakpiakna zong nuamsa, hih a kha sung biakpiakna khong zong nuamsa. Ahi hang a tua dante khong pen kin bawl nawn lo, neu ngaihsut, Lai Siangtho zong sim nawn lo, la kisa zong awlmawh lo. Tua dana a om omte pen bang dan ciang dong tung thei hiam cih leh bawlphat kik zawh nawn loh dongin kisia thei hi ci. Korin masa lian 5 neu 5na sungah tua dana bawlphat zawh nawn loh dongah a kisiate pen Satan tungah a ki-ap hi ta hi ci. Mangmuhna lian 2 a neu 5 sungah tua dana Satan sungah i ki-ap khit tak cianginah Pasian in hun khat lai eite hamphatna tampi hong pia napi in, ahi zong i tunga hamphatna i ngah meivak tampi takte pen na tung pan khinkhia hi ci hi ve. Thu na gen hang hing nawn lo, la na sak hang zong nuamsa nawn lo. Nidanga thu tom khat gen lai cin min tha ngah ziahziah, na meivak om nawn lo, kikhinkhia. A hoih pen ding gen lai cin mi heh ta, min zak nopsa nawn lo, mi nuntakna zong khel nawn lo. Tua pen Mangmuhna a lian 2 a neu 5na sungah meivak hong kikhinkhiatsak. Tua banah bang om lai hiam cih leh Luka lian 11 a neu 24na te en leng, dawi sagih lutnate, hihte zong en leng, a masa pen ah zong lut hi mah, ahi zong a awnna munte paninah a luah dang a om nawn loh tak ciangin dawite a na luah kik takte bang ci leh a masa sanginah a kik pen nasa takinah sia zaw hi. Johan lian 5 neu 14na sungah mawhna i cihte awlmawh nawn lo, buaina haksatna vive sung kitung ta. Tua ahih manin Peter nihna a lian 2na, Peter nihna a lian 2 a neu 20 pan i et tak cianginah, nai gen mah bangin ah, a masa sanginah siatna pen a zah tampi inah kisia zaw hi cih pen hih lai santakah mu thei hi hang. Tua ahih manin hih teng deuhdeuh kong gen nopna pen tuninah hih thu honpi khat gen suk hang hinah, hih teng kong gen suk deudauna pen ka gen nop napi pen in, tuni Kha Siangtho pen eite lakah hong pai ahih ciang, eite lakah hong kipia ahih leh amah pen bang ding ahi hiam cih leh ei thu um mite huh dinga hong pai Kha Siangtho ek ci nuam ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak mite nuntak zia. Piangthak mi khat bangci nun, bangci bang kithei thei. Ahih kei leh piangthak mite bangci banga nungtolh thei. Piangthak mite bangci bang thuak thei. Tua i thuak khak loh nadingin Kha Siangtho in eite tha hong pia dingin, eite hong hansuah dingin, eite hong bawlthak dingin, i hih zawh lohnate hong huh dingin, halleluiah. Tua dinginah amah eite a dinginah hong pai, hong kipia na na hi hi cih pen tuninah a thakinah hong gen nuam ing. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tu laitakinah, tu lam cianginah bang ka lungsimah hong suak semsem lai hiam cih leh, hihte ka gente ka lungsimah hong suak semsem pen, nidang khawnginah Kha Siangtho nasepna pen a hun a hunin kikhel toto e. Hih Lai Siangtho sungah Kha Siangtho i letsong i cihte, Kha Siangtho na hong huh ding, i nungtolh theihna pan hong dal ding, lam hong pi ding, tha hong guan thak ding, hopihna thak hong pia ding pen tuni-in ah i pastorte zong hi masa kei ei, ute naute. I upate tung pan zong lamen masa kei ni ei. I WM-te hong awh kei sia, thu hong ngetsak kei, lamen masa kei ni ei, ute naute. Tuni-in nang hong dom ding pen Kha Siangtho ahih lamte tuni-in ah khatvei phawk khawm leng, tha la khawm leng ci uh ding. Halleluiah. Halleluiah. Eite tha hong pia dingin ah tuni-in ah tua Kha Siangtho muak ngiat leng cih pen tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua tawh kizom khawmin ah hong gen lai leng. Tua bangin kha nasepnate hong om toto in ah, kha nasepnate, lamna hong om, dianna hong om. A diak hi ci gen leng, AG sung khawng zong nidang khawng a pen a lam kei, a diang kei zong hi khol lo hi ve. Tang thunget, hon thunget thei. Tua ciang hi lel ahi ve. Ahi hang Kha Siangtho nasa takah hualpinna hong, nasa takah hong sep tak ciangin ah khuang kitum, i music-te khuang a kizang, lamna dianna nasa takah hong om. Tua lai-ah bang hong piangkhia? Cinate hong dam ei. Halleluiah. Lungkhamna, haksatna thuakte kitolhkhia ziahziah in ah lungdam takin teci panna tampi hong piangkhia ta hi. Nidanga sipuazi khawng zongin leitang kidenna in biakinn a tung zo nawn lote kha sung hong kibual in ah a hat pente hong suak ta hi. Kha nasep dan hong kilamdang mahmah. Khat teci hong pang leng, ko zong ka khua uh ah ka pianthak cil uh a, AG inn thum khawng kiding in ah nuam kisa lua hi ve. Nitak sim kikhawm. Tua khit cianga lamna dianna hong om. Hiah ka nite i, ka nipi tanu tun Tuisanzang ah pasal nei in ah, amah pen Carmel mual ah ni sagih an va tang giap in ah, hopihna nasa taka hong ngah in, khua zong ciah lo, mi na khua uh a na la la kawikawi uh e. Zato pana dam lote khawng thu na ngensak in na na dam e. Tua bang khawng na na om om. Ko a pute teng, a khuapih teng in tua bang pi lo ko sang thei khol lo. A min pen Ko Thang San ka ci uh in ah, hiah Mangno ten thei ding. Tua banga pai toto in ah thu ngen le pen thu ngen, nai lang val hong ngen lian, bangmah phawk nawn lo, kam tuam bek tawh hong pau lian e. Tua cianga ei lakah cina tua om hi hang, a lungkham tua om hi hang, cih khawng bek hong gen ziahziah ta. Tua banga hong pai toto. Tua khit ciang bang tawh hong kizom toto hiam cih leh, tua tungtawna kha sungah kibualna hong pai. Tuate ko pawlpi ah lamna dianna hong so ta. Hong so ziah bang zahtakin hong so hiam cih leh, lamna dianna hong so ziahziah cianga pawlkhat tenah ei AG te a pen kam tuam pau thei, hon thunget thei bek hi, i bylaw tawh kituak nawn lo ing ci ta. Tua ciah ko pen pawlkhat pen biakinn khawngah zan khuakhua kilam kei, thu kingen kei, kikap kei cianga tua bang kipai toto inah, tua cianga i khualam pau leng theikhuang kitat ta ci o. Singkhuah tawng lai inah sual kikhen in kilam ngekngek e. Tuate hong pai toto inah bang hong pai hiam cih leh, nidanga i Zo khuangte, Zo khuang a saute, Zo la khanglui la i sak ciang beka khanglui ngeina dawivai a a kitum khuangte, tuate kitum ding, tum ding ci ta. Tua ciah thu hong om pian ta, pawlpi sungah zong muhdan hong kibang nawn lo pian maw, khuang ka lak uh cianga. Tua khuang ka lak ding uh cianga le hong lem lian lo inah, bangmah le i a Zo khuang a dawivai a kitumtum khuang pen tuni a tum mawk le hang, min dawivai hong pai ta, paikhialte hong kici ding hi ci cianga, ko zong tua khuang pen bangmah ta le ci khuang neite kia gen inah, khuang pen tumtan, a lang pen savun tawh tuam kik inah, tua banga kum tampi kitumin kilam kiso ziahziah hi ve. Tua sungah bang hong piang hiam cih leh, khangno tampi takte kha sung kibualna tampi tak hong piangkhia. Khanlawhna hong om, gupngah thak hong om kei. Tua khit cianga tua bek hong hi lo inah, gospel kipai nuam, lungdamna thu kitangko nuam cih bang kipai toto. Tua pen bangtan ciang dong om hiam cih leh, a AG sung ciang bek ahi nawn lo inah, a Tuiphum sung nangawnah zong naupangte, nungakno hiah haunute gualgual ding. Tua lai Cin Khawl ka cihte pawl, tuate pawl bang pen hong kibual inah, kam tuam hong pau, hong pau ciang bek hi lo inah kam hong sang uh e. A pawlpi thu ahi nawn lo. Kha Siangtho nasepna i cih pen a hun a hun in ah mihingte tel zawh loh zah dong dingin ah ei na kihong peuh leng Topa Kha Siangtho na sem hi a ci nuam ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, a pongman kikhopna ciang deih lo zaw in ah ka tungah Topa Kha Siangtho nang na na sem nop bangin sem ta hi i cih theih ding pen thupi ding a ci ka hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute, Topa Kha Siangtho i nasep dan pen a tuamtuam hong pai. Pawlkhatte a khukdin om, a bok om, a kapkap om, a nuinui om. Pawlkhatte bang pen kamtuam paupau, a kamtuam pau khiatna a gen a gei a khat hong om ci bang. Tua bang pen Lai Siangtho sunga bang lianlian mah in ah kamtuam pauna a khiatna a gen thei ci bang hong om toto. Nidangin ah tua danin ah Kha Siangtho nasepna hong pai toto hi. Tua bangte kawmkal ah a langkhat lam a gen ni ci leng, upna sanzia kibang lo a hong hih toh ciangin ah pawlkhat teng sang zo lo ciang bek hi lo in ah hong taih gawp uh hi. Hong tua ci lo hi, tua ci lo, tua ci ding hi zaw hi ci-in ah hong hih gawp takteh tamveipi tak pen kha nasepna sunga a taih khate, a gensiate, tuate i themthem Topa i sapna i ci zaw ni in maw, Topa i sapna a thuakna khawng hong om toto ahi ve. Tuni ka gen nopna ute naute, Kha Siangtho in na a sep takteh, hih i worship makaite khawng na worship deih takin hong makaih uh hi. Kha Siangtho in na a sep leh a na in hong sep nop sem ta hen. I phunkhak loh ding pen thupi mahmah ding a ci nuam ka hi ve. A suahtak banga i sepsak ding pen thupi ding a ci ka hi ve. Halleluiah. Pawlkhatte in ah tua ci kei vua, tua ci kei vua ci hi toto uh hi. Ute naute, tuni-in hih hun nunung sung semsem ah Kha Siangtho nasepna i cihte pen ciangtan ding zong hi lo a, suakta taka na sepsak ding hi. Gentehna a zenzen in na san zawh, nang i sanna tawh a kituak kha lo om le zong gensia kha lo ding cih khawng pen a thupi mahmah na hi ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Kha Siangtho i nasepna tuamtuamte gen toto hi hang. In ah tampi tak gen ding zong nop zom lai-in hun zong sau ta in ah. Ahih manin tuni-in ute naute, Kha Siangtho in eite adingin ah hong kipiakna pen kei ading bang hong kipia hiam ci-in ah tha i lak khop ding pen tuni-in ah a thakin ah ken hong hanthawn nuam ing, tha la khawm leng ut hi hang. Tua ahih manin hih lai-ah hong pai Kha Siangtho pen eite kisapnate a hong huh dinga hong pai hi. Gentehna-in nidangin thungetna nuamsa mahmah, tu-in pen sial kei, thu ngen ding ci leng hi thei mahmah lo khawng i om khak leh Kha Siangtho aw hong huh in. Halleluiah. A ngei bangin thunget hong nuamsak kik in, nuam hong sasak kik in. Nidangin biakpiakna khawng nuamsa mahmah, worship khawng khawl thei lo, Pasian minphatna la sasa, sasa lecin na khitui hong luang, nuamsa mahmah ahi zong, tuni-in keu na kisak khak leh Kha Siangtho aw nang kei hong huh kik in, ken nang kisam mahmah ing ci-in ah Topa Kha Siangtho i sap ding pen tuni-in hong gen nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Kuakua in a teci hong pang, lungdam takin teci hong pang. Ahi hang nang deihna tawh kituak thei lo, sial kisa, ngaih khak le zen leh Topa Kha Siangtho aw tuni-in kei hih a dingte lam lo zaw in, kei lam kisam zaw ka hih man hong hehpih in hong huh in i cih ding pen tuni-in ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho simnate zong kei a kipan i vekpi in nidang zahin nuamsa nawn lo i khak zenzen leh tuni-in ah a thakin ah hong hehpih ta in. Nidangin lasa dingin hong kisawl, thugen ding hong kisawl, nidangin nuamsa mahmah, tu-in nuamsa nawn lo ka hih khak leh kei kisam ing ei Kha Siangtho, hong luah kik ta in. Halleluiah. Hih pen leitung mite kizol, leitung mite kipiak theih bang hi lo a, Kha Siangtho bekin hong pia thei hi. Tua nopsakna pen Kha Siangtho bekin hong pia thei hi. Tua pen hih Lai Siangtho, Pasian kammal i simna sungah nopna note kong pia hi. Leitung mite a piak bangin ken note hong pia keng. Na lungmang kei unla, zong na lau kei un, ci ngiat ahi ve. Tua ahih man tuni-in ah tua Kha Siangtho i sunga nopsaknate a tangkim tek thei dingin Topa in i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Robert William a kici mipil mahmah ciamnuih siampa, a dam lai-in mi tampi takte in ah ama ciamnuih za nuamin sam ziahziah hi ci ve. Thu themno khat a gen nak leh kinui ziahziah hi ci. Tua hi cianga gentehna-in deih loh pen innpi kang khawng ahih leh zong lungkham sintawlna omte khawng Robert William kisamin ama thugenna kingaisak hi ci ve. Kingaisak in ah, tua i thugenna khawng a ngaihkhak takteh a nui zo lote nui hi ci, a palh zo lote palh hi ci, zaknop kisa ngiat ci ve. Ahi hang ama nuntakna a kisutsut teh bangci si hiam cih leh, mi tampi takte a lungdamsak pa hi napi in ahi hang amah pen guiawkin si hi ci ve. Ute naute, ka gen nopna pi pen tuni in ah i lungdam theihna i cihte pen thugen siam mana lungdam dihte hi kei hang, Kha Siangtho hang hi zaw hi a ci ka hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, thugen siamte tungah kingak zing zong zaknop mah e. Lasa siamte tungah i kingak zaknop sam mah e. Ahi zongin tua i siamna pen Kha Siangtho in hong luah lai hi leh mi tampi takte pen siam si e cih ciang bek lo in ah mi tampi takte nuntakna a khel theite hi hang cih pen tuni in Topa min tawh hong gen nuam lai ing. Tua ahih manin nang pen hong gen nuam ing. Topa in vangliatna tawh hong tuamnop nu, hong tuamnop pa hi teh, kineu sek lo ding hi hang a ci ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang i deihna tan bek kimu ken la, Kha Siangtho i sep theihnate en kawmsa in sem tek ding hi hang a ci ka hi ve. Halleluiah. A genten gen ziahziah ding hi hang. A saten sa ziahziah ding hi hang. Amah vangliatna in eite hong tuam ding a, Topa ompihna mu taktak ding hi hang cih pen tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. I gen nop tam kei in ah, nungak sawmte tangthu bang en leng, hun khat lai a mei uh vak kimu hi, tang kimu hi. Ihmu lo maw le ci leng lah a sawm un ihmu mah hi. Ahi zongin en leng, a tawpna teh tua sawmte pen, tua sawmte sung panin mopipa hong pai tak ciangin ah, ama nuntakna, tua sawmte nuntakna sungah ngate pen i theihsa mah bangin ah meivak kivak thei lo. Ahi hang ngate ahih leh kigingsa in na na om a, a vak ding uh meitui na nei a, tua in ah a hun a cin ciang vak theih lian a na hihna pen tua in bang hong lak hiam cih leh Kha Siangtho lah hong lak na na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi tampi takte leitung lamah a buai lai-in tuni in ah Topa nangma kiang lam hong nai nuam ing. Kei hong hehpih ta in. Nangma ompihna hong musak ta in. Hih biakna thu bek a nopsakna hi lo in ah Kha Siangtho ompihna i ngah takteh i sangkahna zong nuamsa ding hi hang, ci ka hi. I nasepna khat peuhpeuh zong nuamsa ding hi hang. Topa ompihna pen a ngah ngiat dingte hi hang cih pen tuni in ah a thakin ah ken hong pulak nuam ing. Hehpihna tawh i vekpi in ah hong dingto un la, thu ngen khawm leng ut hi hang. Topa Kha Siangtho aw, tuni in ah kote laizangah nangmah hong gamtang na hih man ka lung uh dam hi. Ka nuntakna sungah huhna a kisam tawntung nu, a kisam tawntung pa hi. Nangma hehpihna, nangma ompihna kei kisam ngiat hi. Tua manin tuni a thakin ah khatvei nangma kiang kong nai kik hi ci-in Topa kiangah i vekin khatvei thu ngen khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Ute naute, Topa itna sungah ama nasepna lamdang lianpite i muh theih nading, ama na lamdang bawlnate i muh theih nading, ei i ngaihsutna ciang bek ahi lo in ah a lianzaw a thupizaw i muh theih nadingin tua Topa itna sungah khatvei lungngai khawm kikin thu ngen khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Kha Siangthote lamto khawm ding hi hang. Tuni in tua Kha Siangtho hong kibuak ni-in ama kiang lam nai khawm ding hang a, Topa nasepna lamdangte mu khawm dingin hong zawn nuam ing. Ki-apin thu ngen khawm leng ut ing. I thanemna om le zong tuate gen khawm leng ut ing. I hatlohna om le zong gen khawm leng ut ing. I khasiatna om le zong tua Kha Siangtho tungah genin tha hong guan kik ta in Topa ci-in gen khawm leng ut hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sadi laba laba laba. Sadi libi laba laba. Sadi libi laba laba laba. Halleluiah. Sidi li la laba laba. Oh Topa. Halleluiah. Sadi libi la laba laba. Na nasepna lamdangte Topa kote hong musak ka lo. Na hehpihna na itna sungah lamdangin kote hong kha nuam pa hi teh. A thuk zaw semsem a hong kha nuam pa hi teh, hong tonpih nuam pa hi teh. Nangma hehpihna kote tua hong kicingsak in Topa. Nangma ompihna lamdangte hong musak in Topa. Halleluiah. Sia da laba laba laba. Oh Topa, nangma tungah lungdam hong ko ngei Topa. Na hehpihna na itna lamdangte hangin na min siangtho kong pahtawi hi Topa. Halleluiah. Sian diri ba laba. Sei kilibi laba laba la. Satelibi alaba laba laba la. Sedilibi labi laka laba la. Sedilibi libi laba laba laba. Sadeli kilibi kisin. Halleluiah. Sedelebele kisin. Ute naute, i deihsak om le zong thu ngetsak ding hi hang. Topa itna sungah khatvei nungta khawm dingin, khatvei hih hun tomno khat i zat sungin Topa nasepnate i muh theih ding, i tate ading thu ngen ni. Kha Siangtho vangliatna kisam tawntung hi hang. Ama huhna kisam ngiat hi hang. I nasepna, i vaikuannate ah, i masuan i mabante ah, ama min tawh na i sepnate, i kalsuannate sungah tua Kha Siangtho vangliatna le huhnate kisam tawntungte hi hang. Halleluiah. Siadili kalaba. Siadili kilibi laba. Siadili kilibi libi laba laba laba. Halleluiah. Topa, nangmah na hong sem. Topa Kha Siangtho, nangmah ompihna lamdangte hong musak na hih man ka lung uh dam. Tuni Topa, a thakin kote lai-ah nangmah mun hong lai Topa. Nangmah ompihna lamdangte Topa nangmah hong musak ngiat. Halleluiah. Siadili kalaba. Ka lungkiat theihnate uh pan hong huh dingin hong pai khin zo, hong kipia khin zo ahih man Kha Siangtho na tua lungdamna kong ko hi Topa. Ka buainate uh hong huh dingin nangmah hong nei kha ka hih man ka lung uh dam hi Topa. Nangmah tawh kikholhkhopnate nuam a sa semsem dingin, ka kinal lohnate hong huh dingin Topa hong pai khin zo ta na hih man lungdamna kong ko hi Topa. Nangma tungah ka nuam uh hi Topa. Lungdamna hong ko. Ka nisim nuntakna sung uah puk theih nading, lungkiat theih nading, leitung thungekin kote Topa hong dawntuah zel thei a, ahi zongin tua bang nungkin theihna, nungtolh theih nading lampite panin kote nangma Kha Siangtho huhna a kisamte hi ung Topa. Nangma nasepna lamdangte mimal kim tungah hong tungsak ta inla, nuam ka sak ngeisa uh nangma biakpiakna sungah, nuam ka saksa uh nangma itna sungah, nuam ka saksa uh nangma min tawh ka kikholhnate uh ah, nuam ka saksa uh na kammal simna lungngaihnate ah Topa, khatvei kote hong sosuah kik ta inla, thakin thathak hong guan tek ta in Topa. Nangma hangin ka lung uh a dam hi Topa. Nong hehpihna hong phat un. Tuni na kiang kong naihnate uh Topa, hih ciang nangman nong gualzawhpihna hun khempeuh hangin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Nangma nasepna Topa, innkuan kim, bangkua kim tungah nangman hong tungsak lai ta inla, a hun a hunin Kha Siangtho aw, nangman na sep nop bangin ka innkuan tek uh hong sem ta in, ka mimal tek uh hong sem ta in, pawlpi sungah nangman hong sem ta inla, nong tonpihna a thak a thakin nangman hong musak lai ta in ci-in nangma kiangah a thakin kong ki-ap thak kik lai uh hi Topa. Lamdangin nangman na hong sem ta in. Ka hunte uh hih ciang gualzawhpih lungdamna hong ko ung. Nipi kal khat sung tawntung ka masuan ding khempeuhte uh ah nangman hong tonpih ngiat ta in. Hih ciang gualzawhna hong pia Topa, na min siangtho pahtawi-in lungdam takin nangma khut sungah a thakin kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in vekin thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah.